¿Buscas el equilibrio perfecto entre potencia y eficiencia? Con el EAS Electric Advanced 2-35, disfruta de refrigeración instantánea, tecnología Wi-Fi opcional y un modo súper silencioso que te dará máxima comodidad. Gracias a su refrigerante R32 y sistema de autolimpieza, tu aire siempre estará puro, mientras su sensor Follow Me ajusta la temperatura con precisión. Eficiencia AI, tecnología inteligente y un diseño pensado para durar. Haz de tu espacio el lugar perfecto. Globasol. Innovación que se siente.